Hola. Sí, como estoy haciendo un video. Y lo que les quiero decir es de que tenemos un sonido de cagota. Mira, ven el 2020 Dropic, ¿no? Cuando se hace cuando le da la patada, como se oye, ¿no? Pues oigan esto, oigan. ¿Se alcanza a escuchar el 2020, lo del 2020 Dropic? Ahorita lo volvemos a hacer, mira. Uy, se me fue. Ah, ahí va. Es que no tengo explicación. Estaba jugando normalito. Y de la nada se escuchó así. Y yo, ¿por qué se escucha así? Ahorita, incluso haciéndolo solo se escucha, oigan. Miren, ahí va. 1, 2, 3. ¡Escuchen! No entiendo. Mi cabeza fluye. No entiendo. ¿Estoy loco o es el sonido? Y los demás no se oyen, solo se oye este, oigan. O sea, literalmente, oigan. No entiendo. Bye.